Гьаниб нилъер тарихалъ гӀемерал жал, имам Шамилил мисал бусанани, къуддиса сирру. Нилъеца къасе къачӀечӀого бицулев имам Шамил, имам Шамил, имам Шамил, къуддиса сирру. Нилъеда лъазе ккола имамасул тарихалдасан, история повторяется абухъе, ще хӀакъикъаталда имам асирлъуде ккарав, ще 25 суналъ халалъараб, ахиралда биххун араб, ще нилъ руге ямаялъуре нилъ хутӀаралги цӀикӀкӀун ккечӀого рукӀине. ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалеб ккола 304-абилеб страницаялда жаниб. Жамалуддини Гъумукъияс имам Шамилида абунила, жив асирлъун ккезегӀан кӀиго суналъ цебе мун асирлъун ккезе вугин. Цинги имам Шамилица абулеб бу, имам Шамилицаха, гьеб бугила кутакалдасан захӀматаб ишила. Гьабщинаб халатаб заманиялъ цинги гъазаватги абун, рачӀайила нилъеца Аллагьасе гьаризе, ахӀи базе, Аллагьас гьеб амру иш цинги нахъе бачейин абун. Цинги нилъеда барччизе хӀал кӀолареб. Факъала лагьу аш-шейх Жамалуддиница абунила гъосдехун, къуддиса сирругьу, ла будда мин залик, гьелдасан чара гьечӀин абун. Щиб абун? Къад сагӀада дугӀаул мазлумин, жодода зулму абурал чагӀазул дугӀа зубалазде баханила фавкъал гӀаршалдасаги тӀаде, фааджаба Аллагьу ТагӀала, Аллагьас гьеб жодода зулму абурал чагӀазул дугӀаялъе жаваб гьабунила. Ва Аллагьас фардавги лъунила нилъедаги, нилъер цинги дугӀаялдаги Аллагьасдаги гьоркьов фардавлъун гьабунила гъол чагӀазул дугӀа. Гьелъ нилъер дугӀа щуларила. Щейила гъоб, сабаб щибила букӀараб, гъозул гъоб дугӀа лъубе тӀаде щве? Сабаб букӀанила имам Шамилил бакӀ-бакӀалда ругел цо-цо наибзабаз зулмаби гьари, узденал гӀадамал ккун ричун, гъозул буцӀцӀи бахъун, веце цогидаб гьабун, цинги мазлумасул гьари Аллагьасде щвелари? Щула. Аллагьасде щвараб мах Аллагь цинги къасе руизегӀан, жиб кинабго гьабунщинаб жо кӀалагъоркье чӀвазаби. Ва хадубги жинца хӀадису къудс рехсулеб буго: «Иза гӀасани ман ягӀрифуни, усаллитӀу гӀалайгьи ма ла ягӀрифуни», абураб, жив лъалев жиндие гӀасилъараб махалъ лъаларо тӀаде тӀамилин абун. ХӀакъикъаталда жакъа гӀараб улкаби гӀасилъичӀого иш ругел. Ва гьединанго цогидал гӀараб улкаби гурел бусурбабазда жаниб гӀисян гьечӀого иш бугеб. Жакъа нилъеда Дагъистаналда жаниб гӀисян гьечӀого иш бугеб. Цо мунагь гӀула Дагъистан къасе руизегӀан Аллагьас гьадин гьар гьадизабизе. Цо мунагьха. Нилъеда бихьана аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьуркьу УхӀудалъул къуялъ асхӀабзабазда тӀаде бачӀараб жо. Гьебги ккола, жакъа нилъер мунагьазда данде ккун мунагьго гури гӀадинасеб жо ккола гьеб. Аварагас абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 70 чӀуречӀулев чи мегӀералда тӀад тарал, нуж гьаниса унге, бергьуле рихьаниги, къуле рихьаниги абун. Гьанже бергьунзеги бергьана, тушманги къвана абун, жодоца ижтигьадги гьабун рещтӀарал асхӀабзаби. Ва жодода тӀад вукӀарав бетӀерги ахӀделагу, ле, нуж унге, нилъеда гьадин абичӀищин абун. Гьадаб жодоца рехун тараб амру, рехун тараб бакӀалдасан тӀаде вачӀи бусурбабазда тӀаде тушман. Жакъа нилъеда щив вугев, нилъеда тӀаде балагь бачӀизе гуреб жо гьечӀебищ? Цо-цояв лъугьула, цинги вахӀха вализаби руго, гъоз нахъ чӀвала, шайихзаби руго, гъоз нахъ чӀвала, нилъеда лъала гъодинаб ситуациялъулъ жалго вализабиги, жалго шайихзабиги хӀакъикъаталда гъоб балагьалъукье жалго ккезе бегьулеблъиги. Гьеб буго Зайнаб бинти Жахшица аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, абураб: «Анугьлаку ва фина салихӀун», жинца нахъ рачӀизе ругел балагьазул бицидал хӀинкъун вахъизеги вахъун, лъикӀал чи нижеда гьуркьурги рукӀунгищила ниж гьалаг гьарулей, я Бичасул авараг абун. Цинги, я Бичасул аварагин абулеб Зайнаб бинти Жахшица. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щибин абураб: «Иза касурал хабас», чуруклъи цӀикӀкӀараб заманиялъ гъол лъикӀаздаги тӀаде щулила гъоб. ЛъикӀаздаги тӀаде. Ва нилъеда бихьана УхӀудалъул къуялъ кин аварагасдегицин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдегицин щвараб, хӀакъикъаталда гьеб бакӀалда зарал. Жакъа нилъер замания зарал гуреб, щвезе жо нилъеда гьуркьуб нилъеда бихьуларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ АбулхӀасан ГӀали Шадилияс абуланила, къуддиса сирругьу: «ГӀалайка бил истигъфар», дуца мунагьал чури тӀалаб гьабе, «ва ин лам якун гьунака занбун», гьеб бакӀалда мунагь гьечӀониги абун. Мунагь гьечӀониги. Гьел чияс астагъфируллагь гӀемер битӀизе ккола нилъер заманиялъ рагӀулеб мунагь, бихьулеб мунагь, кколеб шубгьаяб, хӀарамаб, кинабго мунагь, нилъеда мунагь гуреб жо жакъа къуялъ бихьуларо, гьелъ нилъ хӀажаталъу цӀикӀкӀун нилъеца астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь абун бачизе. Гьеб нилъеда лъалеб жо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажлисалдаса тӀаде вахъулароанила 100 нуха жинца абун гуруго, асхӀабзабаз абулеб буго жодоца цинги рикӀкӀидал: «Раббигъфирли ва туб гӀалайя, иннака анта таввабур рахӀим», 100 нухалъ абуланила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеца чан нуха гъов абизе ккелареб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.